Rumah dinas Wali Kota Banjarmasin di Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah mulai rampung. Tahap pengerjaan selanjutnya adalah pembangunan pagar, pemasangan panel kelistrikan, hingga pengisian perabotan yang nantinya akan dilakukan oleh bagian umum Setdako Banjarmasin. Walaupun secara fisik sudah rampung 100%, namun rumah dinas Wali Kota Banjarmasin ini baru bisa ditempati pada pertengahan tahun 2025 nanti. Rumah dinas Wali Kota Banjarmasin di Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah mulai rampung. Tahap pengerjaan selanjutnya adalah pembangunan pagar, pemasangan panel kelistrikan hingga pengisian perabotan yang nantinya akan dilakukan oleh bagian umum Setdako Banjarmasin. Walaupun secara fisik sudah rampung 100%, namun rumah dinas Wali Kota Banjarmasin ini baru bisa ditempati pada pertengahan tahun 2025 nanti. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin Suri Sudarmadia, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Jumat, 21 Maret 2025. Menurut Suri Sudarmadia, untuk penataan pagar atau landscape masih dalam tahap pembuatan desain. Ini belum lah, Bu. Belum, rumah dinas kan yang pertama untuk bangunan yang ini sudah selesai. Terus kan kita harus menata landscape dan pagar. Terus itu dari PU. Nanti di dalamnya kan untuk furniture, partisi-partisi di dalam itu di bagian umum. PLSrep-nya sudah digawi kan? Apanya? PLSrep-nya kan? PLSrep pagar. Pagarnya sudah digawi kan? Pagar dan landscape belum, belum. Belum. Ya, kita menyelesaikan desainnya dulu, kita komunikasikan dengan Pak Wali, apakah sudah sesuai atau apa kayak gitu kan. Oh. Kan harus kita diskusikan, masukan-masukan beliau kan sangat penting. Itu karena targetnya kapan, Bu? Kalau dari info tadi sih yang pasti kami harus selesaikan dulu. Oh, selesaikan dulu. Ya paling tahun ini juga. Konsep rumah dinas Wali Kota Banjarmasin mengadopsi gaya rumah Banjar dengan desain gajah menyusu nang dikombinasi dengan balai laki. Proyek pengerjaan dimulai sejak 2022 dengan pembebasan lahan seluas 2.400 meter persegi nang menghabiskan anggaran sebesar 31 miliar rupiah nang anggarannya dilakukan dalam dua tahap.